Ysgol Sul, croeso i'ch ryn. Dwi'n meddwl wedi cyfarfod chi'n iawn o blaen. Heb law rhyw nosweithiau, chydig bach yn lloerig yn Aberystwyth. Ond heb law am hynny, nawn ni gymryd hyn fel y tro cyntaf i ni gyfarfod yn iawn. Iolo, sy'n dechrau gofyn be di hanes, be di cefndir y prosiect yma? Wel, ni di nabod yn gilydd ers spel. Mae tri ni allan deilo. Jyst yn ddiweddar iawn dath ni lan gyda'r syniad o ffurfio band. Mae gyda ni'r un blas cynnydd yn cyddoriaeth. A ie, nath yr holl beth yn dangos yn ni. Be di hanes yr enw ta? Chos mae'n enw bach eitha diddorol, dydi? Ie, mae elfen o eironi i'r enw. Eitha tebyg i plant dyw ys dalwm. Mae ring da i'r enw, ie, mae'n syniad da. Dych chi'n eitha gwahanol i lot o stwff eraill sydd allan o fewn y Gymraeg ar y funud. Pwy di'r dylanwadau? Dwi'n clywed lot o syna 80au, bach o Smiths, ymlaen. Cyddoriaeth kind of slack rock yn 90au, Pavement, Dinosaur Junior. Yn yr 80au, is i trwy cyfnod o ran lot o post-punk, kind of echo yn y bunny men. Mae hwnna'n newis swnio, bod chi'n dweud pen o'n i'n yr 80au. Na, jyst i ganhau fi ddim, o'r 80au, heb gael ei eni yn 80au. Be sy'n digwydd efo gigs ta? Chos dych chi wedi bod yn neud un y ddau, ond dych chi wedi bod yn neud gormodedd. Os a fwriad i neud mwy? Os mae'n dod, mae cyfres o gig ni dros y misoedd nesaf nawr, a wedyn sawl gwyl, a byddwn ni'n chwarae'n maes B. Yn y blaen, ie. Ond fel reol, pan mae rhywun yn gofyn ni, os gigs yn dod lan, mae pobl fel arfer yn cysylltu gyda ni tua wythnos cyn yn gofyn ni, chi ffansi chwarae. Achos bod rhywun arall i tynnu allan. Dych chi yn trydydd blwyddyn yn y coleg wan, dwi'n iawn i ddeud hynna? Fi trydydd blwyddyn. Fi ail. Ti ail. Mae hynny, deud y gwir, yn eitha hwyr i ddechrau band, yn dydi? Pan bod chi wedi gadael i mor hwyr? O'n i sy'n teimlo fel, yn bersonol ran ysgrifennu caneuon, o'n i eisiau sicrhau bod gyda fi deunydd da i chwarae yn fyw cyn bod fi'n... marw. Ie, cyn fi'n marw hefyd, cyn bod fi'n rysio mewn i chwarae. Pwy sy'n sgwennu'r geiriau ta? Achos mae nhw'n eiriau efo dipyn o feddwl tu ôl nhw sy'n ni'n dweud, yn wedi gyda'n Aberystwyth. Chdi sydd wrth ei ola? Ie, fi sy'n sgwennu'r geiriau. Os y gendir i'r gan yna, achos mae'n swnio fatha bod ti yn cael amser eitha caled yn Aberystwyth yn y gan. Cyfleu ti'n mlad yn negyddol i fod fwy o'r caneuon. Reit. Dim byd personol. Mae'n odd dydi, achos mae'r geiriau yna'n gyferbynnu wedyn efo y gerddoriaeth sy'n dipyn hapusach yn mwy o fynd iddyn nhw. Ie, wel, un band mae'r tri ni'n fan mawr ohoni yw y Smiths. Reit. A beth sy'n wych am y Smiths yw'r ffaith bod gyda chi cyddoriaeth jangle pop. A yn gwrthwynebu yna, mae gyda chi geiriau Morrissey sy'n eitha negyddol. A fi'n licio'r cyfuniad. Fi'n licio meddwl bod ni'n mewn ffordd yn trio wneud na'n unan.